Asays. Azagz i iwaliwn d trnin, timyurin d umarg, ar t-itḥyal Muḥemmed Warkac. Imsflidn ɛzzanin, ssalamu ɛlaykum wa raḥmat llah. Inna ɣ tellam ɣ udrar wala ɣ uzaɣar, ar awn ntini brrkat, nini awn bṣṣeḥtkum, nini awn hayyan ɣ tiklit yaḍnin d ammas n usays, asays lli n ittekkan tuẓẓumt n ccabaka Radio Plus. Asays, ɣmklli bdda iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, s ammas n ma gis nmyar. Asays, s ammas n tɣawsiwin iẓlin s taysi, s tturat, s tussna, tifawin, amarg, agwal, tajmaɛt, iwaliwn d trnin, inalkamn graɣ d ammas n imsflidn, wala mad igan lasatida. Ɣassad iɣ t-inna Sidi Ṛebbi ɣ usays, ḥlhan-d ad lixraj kima lɛada, letnin d ttlata, ultmatnɣ Saɛida Ṛṛawḍi. Ɣ Ddar Lbiḍa, ar nsmrḥba s aytmatnɣ lli llan ɣinna ɣ studyuhat Radio Plus ɣ Ddar Lbiḍa. Ɣmkan ula Mṛṛakc, ɣmkan ula Fas, ɣmkan ula Xribga, ɣmkan ula ar nsmrḥba s aytmatnɣ imsflidn xarij lmɣrib wa daxil lmɣrib, s wadda kulli aɣ ittabɛan ɣ ammas radioplus.ma. Ar gis ttafan inna ran. radioplus.ma, ar gis ttafat inna trat, inna trit, tbɛad lbaramij n ccabaka Radio Plus, sawa willi ganin lamaziɣiya wala lɛarabiya. Awr ttuɣ aytmatnɣ lli didnɣ ittilin ɣ ammas n ṣṣefḥa, ɣilad nit daɣ ttannayn ad tn-iṣṣbeḥ Ṛebbi. Tanmmirt nnun, ma cawrtum ad tpartajim, ad tskam lmucaraka ɣ ammas n usays, ad kn-iṣṣbeḥ Ṛebbi. Ayyuz nnun, tanmmirt nnun, yan tama n wayyaḍ yaḍnin. Tiẓḍar ad d-yacki lmunasaba lli ɣ ra nttini ismawn d lasila d kullu, walakin imik s imik ɣmklli s ttinin as ikcem ugdur aram. Mknni iga wawal, brrkat, ad kn-iṣṣbeḥ Ṛebbi, aytmatnɣ lli didnɣ imḍfaren ɣ ammas n ṣṣefḥa n usays Radio Plus, ma ḥedd sxxrn ibalan. Asays ɣassad zund ukan idgam, ɣaylli gis izidn yat ljemɛiya, جمعية الأمل للتجار المواد الغذائية n tqṣit ɣida ɣ Agadir, darsn ula ntnin yan lḥafli di yennayr. Ass n lǧamɛ, iga lḥal lǧamɛ 12 ɣ ammas n wayyur n yennayr, iga lḥal lǧamɛ ɣ yat ɣ lqaɛat ɣida ɣ Ugadir, darsn nix dar ttjar ɣ Ugadir, ljemɛiya Lamal littjar lmawad lɣidaiya s tqṣit ɣ Ugadir, darsn yan lḥafli di yennayr, tlla tgulla, rad skrn tagulla, tili lhḍrt illa gis Lḥajj Idder, illa gis Bucɛib Baɛemran, tili gis majmuɛa Aḥwac n Ayt Ɛli. Majmuɛa Aḥwac n Ayt Ɛli, s umzwaru n gmatnɣ anḍam Lḥajj Ɛabda Uṭaṭa. Mayad kullu illa ɣiklli s nniɣ ɣ dar ttjar Ugadir ass n 12 yennayr. Awr ttuɣ tamunt iffus, awwel ljemɛiya lli tḥtafaln s iḍ yennayr, ḥtta ntni illa darsn iga lḥal 13, iga lḥal 13 yennayr, ɣida ɣ ammas n Grinzeggan d Ayt Mellul, yat lqaɛa, illa gis tbark llah Lḥajj Idder, illa gis Urḥu Laṭlas Lmutawassit, ɣmkan illi Ayt Huwara, tili Faṭima Tiḥiḥi Titrit, ili lfennan lfukahi Ḥasan Amallay. Ḥasan Amallay. Nqqel sul ɣmklli bdda, imsflidn ɛzzanin, s ammas n ljemɛiyat lli aɣ d bdda ssufuḍn lbaramij nsn. Nqqel s jemɛiyat Talilt, Duktur Hiyu. Nqqel s ammas n jemɛiyat Nniɣ tayri n wakal d ultmatnɣ Faṭima Taɛemrant. Nqqen ula s willi nɣ darnɣ kan inidgam ɣ usunfu, tujjar Lmuḥemmadiya s usmun n gmatnɣ Si, nniɣ Lmusawi, nniɣ nqqel sis ula ntta bac ad aɣ d yawi, nniɣ lbernamaj nsn. Awa ḥaqqan, iga wa labedda, labedda, wa labedda, bedda ar ttiniḥ ɣmkad labedda. Ɣilad, mad ibɣaman, ibɣama, ḥaqqan, ad sktiɣ yan imik d iwaliwen ddrnin, iḥdar killa kra n wawal iddrn, ur gis bas, ad aḥ tnalkam tiɣt-nna, s Ṛebbi taṣlt didnɣ, iwaliwen ddrnin, ilmma a ur ttux ɣaṣṣad aḥwac, aḥwac rad daɣ nddu s Ṭaṭa, dar lustad Brahim Ubella. Ɣaṣṣad riḥ Brahim Ubella, iɣ a isflid, a issan iz ad aḥ inna ra njemɛ f ammas n laṣnaf, rrehḍat lli llanin, lackal lli llan ɣ ammas n iḥwacn. S wadda akk willi s timkan ur sul llan ɣila. Nra ad aɣ iskr namadij. Matalan, ad aɣ ikf yan namudaj ɣ ammas n ujmak, ɣ uhnaqar, ɣ udersi, yaɛni, ad aɣ ikka namadij. Ad t iṣṣebḥ Ṛebbi, tanemmirt nns bahra, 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 bahra. Ɣmkad nit bdrx gmatnɣ Brahim, Si Brahim Ubella. Ad iniɣ iɛfu Ṛebbi f lustad-nɣ Muḥemmed Musawi. Muḥemmed Musawi, maca ɣir rrwaḥ iga lḥal, yaɛni, yuḍn s ammas n rrwaḥ, ar as nttini, a iɛfu Ṛebbi gmatnɣ lustad-nɣ Si Muḥemmed Lmusawi. Awa ḥaqqan, ad nftu s imik n umarg aqbur. Dar mi, dar Lḥajj Lḥsen Lftwaki. S umarg ad imsflidn iɛzzanin, a srad awn daɣ nini mrḥba. Nnan willi izrinin. Ɣ iwaliwn ddrnin ɣ dar imsflidn ula ɣ darnɣ, rad izwirɣ s ammas n wawal ad lli ɣ a ttinin willi zrinin, inna-yas: ak iɛawn Ṛebbi, ak iɛawn Ṛebbi, ix ak tent ira wakal, irin tent izrugan, irin tent ifrxan, irin tent isrdan, anẓar ur llin. Inin willi zrinin, inna-yas: ixaṣṣa-k lɛaql, da ixaṣṣan afullus, iɣ yad iɣli f ugudi, ar iskerkuz. Yan wawal yaḍnin iga lmeɛna, iga taḍsa. Ma s a ttinin? Inna-yak nnan willi zrinin, talli n isersen taglayt i tfullust, talli n isersen taglayt i tfullust, ur dis as d itcaḍ. Uhu, istrax talli illan ɣ udis n tfullust. Saɛida, ak isserbeḥ Ṛebbi, ad daɣ ẓreɣ ɣilad d Isɛdiyen, iniɣ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، سي محمد. Manik a tgit? لاباس. الحمد لله، ma didi illan? Illa didi Busɛid Lḥusayn zi Imtugga. Busɛid Lḥusayn zɣ idar Imtugga, merḥba ssi Busɛid. الله يبارك فيك سي محمد. Nnan willi zrinin a si Muḥemmed. Iyyih. Lmut tgadda-yaɣ lujur a ɣ ur ngadda. Lmut tgadda-yaɣ lujur a ɣ ur ngadda, yak? Iyyih si Muḥemmed. Kra dars imik, kra dars ma iggutn, kra rbuɛ kilu, kra nṣ kilu, kra 2 kilu, kra ṭun, yak, kra gram. Yak beɛda ɣikan. Safi, tga kul yan d manik as isker Ṛebbi netta. Awa dax ig Ṛebbi ɣ willi ddan laṭnan f laṭnan f laṭnan n lujur, ya Ṛebbi. Naɛam. Aywa, zid a ssi Busɛid. Nnan willi zrinin a si Muḥemmed. Naɛam. Iḥ ggutnt tfessas, ur a ittini imssen d leɛyud. Iḥ iggut mi? Iḥ ggutnt tkessaḍ. Iḥ ggutnt tkessaḍ, yak, tikessaḍ, ih. Tikessaḍ, ur a ittini imssen d leɛyud. Ur a ittini imssen d lɛid, yak. Iyyih si Muḥemmed. Ak isserbeḥ Ṛebbi, wis kraḍ iwaliwn. Nnan a si Muḥemmed. Naɛam. Iɣ ira yan taḍuṭ, isker tihra-ins, ad ur itlas i urgaz ɣ illa ssiɛr. Iɣ ira yan taḍuṭ, isker tihra-ins, a ur itlas i urgaz ɣ illa ssiɛr. Tanemmirt. Aseɛdi yaḍn as iniɣ السلام عليكم. Idan iɣ ifta urgaz ad rad iniɣ nnan willi zrinin, inna-yas ur jjun d asif ad d-iɣlin, a nn yawi yan, iḍarren a ittazzaln ar t-in-lkmen. Aseɛdi yaḍni wis sin, السلام عليكم. السلام عليكم، Muḥemmed Werkac. Manik a tgit? Illa didi Ḥmed ɣ Uratina, bixir, الله يبارك فيك. Ma didi illan? Ḥmed ɣ Uratina. Merḥba ssi Ḥmed, labas dark? بخير، الله يبارك فيك. Bismillah a ssi Ḥmed. Nnan-ak nnan willi zrinin. Iyyih. Iɣ ak ijla laṣel n bnadem, ẓer lafɛal-nnes. Iɣ ak ijla laṣel-nnes, ẓert lafɛal-nnes. Iyyih, nnan willi zrinin, walli ittasin tifawt a irẓan irukuten. Walli ittasin tifawt a itterẓan irukuten, iyyih. Nnan-ak ur illi usunfu ɣ ddu usawen. Ur illi usunfu ɣ ddu usawen, is d taɛrabt kan neɣ d tamaziɣt? Aclaḥ. Ɛawd zzay ɣwad, ur illi usunfu ɣ ddu usawen. Ɛawd, sals-as. Ur ili asunfu, uɣddu, asawn. Maɣ ẓer lɛad tinit asawn? Wa Ssi Ḥmed. Ḥaqqan ifta gma-tneɣ Ssi Ḥmed, ad t-isserbeḥ Ṛebbi, tanemmirt. Hagi ur tgam bzzaf lɛaql a imsefliden, Allah yerḥem lwalidin. Ad nɣer amseflid wis kraḍ. Ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Merḥba, ma d-iwɣ ɣar-as? Muḥemmed, Ɣid Umeḥmud. Muḥemmed zɣ Ida Umeḥmud. Mani kan tgid a Ssi Muḥemmed? Bixir, lḥemdulillah. Laxbar n tmazirt Ida Umeḥmud? Bixir, lḥemdulillah, la usemmiḍ. Asemmiḍ labedda-ns, yak, nɛam. Ad aɣ-d-irḥem Ṛebbi a gma-tneɣ Ssi Muḥemmed. Bismillah. Iyyih. Iḥerjen ḥtama n ssuq, ur sis id-heyyan. Wanna iḥerjen ḥtama n ssuq ma t-yaɣen? Ur sis id-heyyan. Ur sis id-heyyan, ya. Inin da. Nɛam. Iɣ ikcem yan ssuq ay tcaṭar, ur diɣ d-iffuɣ. Iɣ ikcem yan ssuq ay tcaṭar, ur diɣ d-iffuɣ. Aywa, k-isserbeḥ Ṛebbi. Wis kraḍ. Wis kraḍ, nnan-ak ddunit. Iyyih. Zud yemma-s n tarwa. Wanna akk ihen tella-s lḥeqq-nnes ar d-ufan inger. Ddunit tga zid yemma-s n tarwa. Wanna yakk igun tefla-s lḥeqq-nnes ar d-inker, yak. Ad k-isserbeḥ Ṛebbi a Ssi Muḥemmed zɣ Ida Umeḥmud, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Amseflid yaḍni wis kkuẓ, ssalamu ɛlikum. Iɣ ifta rad inix nnan willi zrinin. Inna-yas wanna dar illa lbeḥr, wanna dar illa ill, iri talebḥert. Ḍiq beɛda. Inna-yas nnan willi zrinin, iɣ ur igi yan mkenna ira, ig mkenna d-itiwi lweqt. Iniɣ merḥba, umseflid wis kkuẓ. Ssi Muḥemmed, azul, mani kan tgid? Azul ameqqran, ma d-idneɣ illan? Abu Ṭṭiyeb. Agasi, agasi. Agasi daɛaya, bismillah rreḥman rraḥim. Lḥemdulillah, ad k-isserbeḥ Ṛebbi. Hakkak, waxxa sidi, iyan ad gan. Yalla, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi. Zund ukan agdur, zund aram. Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi. Merḥba, merḥba, Ssi Agasi. Ma d-nnan willi zrinin? Inna-k iḥɣran yan ay ttinin ɛam. Iḥɣran yan ay ttinin ɛam, s wadda akk iga lḥal zik ṣṣbeḥ. Wa, zik ṣṣbeḥ, Ṛebbi ara d-ak-ifk lflus. Ad k-isserbeḥ Ṛebbi, zayd. Inin da Ssi Muḥemmed, inna-k iɣ ur ttaɣen ar semhirrin. Ar ur tnhelli iɣ ur ttaɣen. Ar semhirrin. Ar semhirrin, aywa. Inin da Ssi Muḥemmed, inna-k tgid zud aɛeṣṭab ufullus, aẓunna illan yawi. Yawi-k, ad k-isserbeḥ Ṛebbi. Yalla, tanemmirt i gma-tneɣ Agasi. Ẓreɣ amseflid wis semmus, ay s-iniɣ ssalamu ɛlikum. Inna-yas nnan willi zrinin, igelleb. Ɣwad iga qbur awal awal-ad. Inna-yas igelleb uxnif izawgen wala nixf. Igelleb uxnif izawgen wala nixf. Uxnif iga-t aslham, aheddun, aslham. Inna-yas igelleb uxnif izawgen wala nixf. Urrin gar irgazen s iwaliwen. Urrin inẓarn s tgira n iseggasen. Asɛdi yaḍnin a Saɛida, ad kem-isserbeḥ Ṛebbi, ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa raḥmat Llah, Ssi Muḥemmed. Merḥba, ma d-iwɣ ɣar-as? Ila dikum Merzuq Ɛumar, Belbaɛ, Ssi Muḥemmed. Lmerzuqi, mecka yad n-tekkit? Awa, mɛa lweqt a Ssi Muḥemmed. Waxxa sidi, merḥba, merḥba. Ad ken-iɛawen Ṛebbi, ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi. Amin. Ya Ṛebbi, amin. Ya Ṛebbi, amin. Ad k-isserbeḥ Ṛebbi. Iyyih. Ma d-nnan? Nnan imezwura, dujanbir, abu tidda d ujbir. Dujanbir ma t-yaɣen? Abu tidda d ujbir, nnan-aɣ dujanbir, abu tidda d ujbir. Acku dayma nnan-aɣ lweqt ad ḥuzz wada, abu tidda d ujbir, wa tidda d ujbir. Ar t-ttinin, subḥan Llah lɛaḍim. Ɣass-ad nit inna-yan mecka wayla, mecka wayla ccehṛ-ad, iggemmi inna-yan. Ata ɣan fayk ttinin dujanbir, abu tidda d ujbir. Acku tadka yetta tura, msur gis rus walu. Izar itceqqu dujanbir, yak? Ḥtta illa gis, subḥan Llah lɛaḍim, illa gis 31 yawm gis illan. La, ẓrit nit ɣilad, ma ca Llah, ma ca Llah. Yaɛni, ar d-ttinin dujanbir icqa, imqur, ur smateɣ mkan ittegga. Ggutn ṣṣayed a Si Muḥemmed. Ar tt-iggutn lmaṣarif-ns, yak? Ar tt-iggutn lmaṣarif, lɛaṣima, la tantarya dik, ɣir ma icta, acku ɣila yak tini, nnan-ak lmunasaba ɣila, tikwal tekkat ṣṣif, acku ṣṣif ɣila, da tfukkuḍ ɣir s waman, da tiggin akka. Iyyeh. Lweqt useggas-ad ar iggin waman, akka icta, da iggin tiffu. Ak isserbeḥ Rebbi. Zayd awal yaḍni. Nnan-ak anẓar zwarn, kker d ayda-nnek. Iyyeh. Iḍ zwarn, d ufayda-nnek. Iyyeh. Lbiɛ zwarn, zzenz ayda-nnek. Zzenz ayda-nnek. Ak isserbeḥ Rebbi, wis kraḍ iwaliwen. Wis kraḍ iwaliwen, nnan-ak awal nni tgam rrez a Si Muḥemmed ur igellu aseggas. Inna-t-id yan umseflid nni t-id-tgam. Ak isserbeḥ Rebbi a gma-tneɣ Si Lmerzuqi, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Inna-yas yan mmu tmeẓẓi lbelɣt, yan mmu tmeẓẓi lbelɣt, imɣur-as uḍar-ns, meqqar ur a iṣbiḍ iri illa ɣ tmara. Ur gis ɣikad ula ɣikad abɛda. Wanna mmu tmeẓẓi lbelɣt, niɣ d aduku, niɣ d ṣṣebbaṭ. Wanna mmu tmeẓẓi lbelɣt-ns, imɣur uḍar-ns, meqqar ur a iṣbiḍ ɣ lqeddam n medden illa ɣ tmara. Ad ẓreɣ amseflid wis sḍis. Ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam, Si Muḥemmed. Merḥba a gma-tneɣ zɣid ar Lḥuz. Amin a gma, amin, ak isserbeḥ Rebbi a Si Mṣṭafa Zeddu. Ur iḍhir mi? Ixf-ns, yak? Ils-ns, i wanna ddaruri lli ma iḥeḍḍu, ma itxzan, iḥḍu ɣir ixf-ns, yak? Ils-ns. Ils-ns. Aywa. Inna-k daɣ yan uqdim ad a Si Muḥemmed, ili min di lmakina f tiẓḍa ukan, ixf-n texṣa. Ixf uzreg. Inna-s issuda uzreg alliɣ ilkem tin usrmin. Issuda uzreg alliɣ ilkem tin usrmin, meskin, yak? Iwa, inna-k daɣ Si Muḥemmed yan uqdim ad, inna-k ɣada ur ifukku lbarud ur ad itfukku imeṭṭawen. Anna ur ifukku lbarud ur ad itfukku imeṭṭawen, yak? Iqdimen aya a gma-tneɣ, ad ten-isserbeḥ Rebbi. Tanemmirt, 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 tanemmirt. Aseɛdi yaḍni wis sebɛa. Alu, ssalamu ɛlikum. Ifta. Inna-yas utam taleɛtubat yan ur ikennun. Maca niɣ bahra yukna yan iɛul islu makan. Amseflid yaḍni, as-iniɣ ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa raḥmat Llah, Si Muḥemmed. Tikli-m ad isɛed, ad ilha d lxir. Ak isserbeḥ Rebbi. Ad ncekkar bzzaf lbarnamaj, Si Muḥemmed, ad ncekkar gma-tneɣ Saɛid, ɣer lhandasa d lixraj. Ad ncekkar imsefliden ɛezzan, ɣinna ɣ llan, ɣ udrar, ɣ uzaɣar, ɣ tmazirt, wala berra-ns, wala berra-ns. Ad ncekkar, Si Muḥemmed. Tanemmirt. Illa dik lmuḥib, mustamiɛ n Radio Plus Agadir, Muḥemmed Plus. Bark Llah nk, bark Llah nk, bark Llah, mec ka tella tluḥt ad lli taqrat. Bark Llah nk a gma-tneɣ. Awa labas, ana ḥka d-ṣṣat. Zayd a Si Muḥemmed Plus, ma d-nnan willi zrinin. Wa Si Muḥemmed. Wa ma d-nnan willi zrinin. Ad ak-ifk Rebbi rrḍa-ns a gma, ad ak-ifk Rebbi rrḍa-ns. Nɛam. Zayd ma. Ha? Iyyeh. Mani gar bnadem zud? Ḍer fell-as iqleb. Iḍer fell-as iqleb. Nɛam, ɣir tacelḥit n lmdint aya, ḍer fell-as. Inna gar bnadem zund aẓru, iɣ fell-as teddreḍ, mačči ḍer fell-as. Iɣ fell-as teddreḍ, iɣ fell-as teddreḍ. Nɛam. Iyyeh. Manta? Iyyeh. Wa, iz ara k-isflid bak ɣila? Ara k-isflid bak ɣilad? Wa, hadi ixṣṣa ad dik irajeɛ iwaliwen ad. Ixṣṣa ad dik irajeɛ bac ad tessent mani ixṣṣa ad ten-id-tinit, yak? Yallah, sellem fell-as, sellem fell-as, tanemmirt. Amseflid wis setta, ma d as-iniɣ ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa raḥmat Llah. Merḥba, ma d-yuɣal ass? Wali bedda lli lmakina. Ay, lmakina daɣ ad iẓid niɣ d ma t-innan Lḥaǧ Mesɛud ad, yak? Ih, lmakina bedda, wali bedda. Wali bedda. Merḥba Lḥaǧ Mesɛud, mani kan tgit a gma? Bixir, Allah ibarik fik. Ak isserbeḥ Rebbi, bismillah. Inna-as lqula igan argaz, imma tamart. هانيت، أيوا، ويس سين، أما ويس سين. إنا سيدنا إكان الجيل. إما سي ياسان، ور ا تمغاي توكا غ ور اللين وامان. إكنا أيكان الجيد، إما كينا ياكال، ور ا تمغاي توكا غ ور اللين وامان. وجعلنا من الماء كل شيء حي، صدق الله العظيم، أيوا. إنا تاونت نا يوكان أفان الطار. الثاني توا يغلب ينسى سيساري كان. هكا ودي الصرف على ربي السي الحاج مسعود. تنميرت إك أ كماتنغ، ياك ور إلا كرا ياضنين؟ الحمد لله، إنا السلم كله في مدوكال نا ولا وين. يلا. مسلم يا جماعة. يلا، يا نكون ور مسلم. إنا س وشن، إنا س وشن ور جو سي الصفاق تجميل، ور جو سي الصفاق. يلا، يقاد غ نشك أد اك يسربح ربي أ كماتنغ، تنميرت. أد زرغ أمسفليد ياضنين ويس تسعة. ألو، السلام عليكم. ألو، ما ديدي يلان؟ ألو، السلام عليكم. راد إنيغ أوال اد غنان ويلي زرينين. إنا ياس إنا ياك أوكنفيان اد ور إتمناد. أر د إتاوي إ تاسا ما ف تحركا. أمسفليد ويس تسعة، سيني السلام عليكم. ألو؟ حقا أنا، ألو، يوم زوكا التليفون أر إتقل حقا، ياك؟ أر إتقل. ألو، ما ديدي يلان؟ إنا ياس الحكارت ن كار إدامن. الحكارت ن كار إدامن اد تنت يارا يان غ الكيغد الجديد. إحضو تنت إوسان. أد زرغ أمسفليد ياضني ويس تسعة. السلام عليكم. تيشقا اد لي رقم 9. أرتينين رقم 9 يشقا. يا كاع في تاعي، يشقا رقم 9. أرتيني رقم 9، يكا ما د يساول رقم 9. بارك الله. أرتينين يشقا رقم 9. أوا حقا إغ ور إلا سعيدة، إغ ور إلا ومسفليد أكن يسربح ربي. يعني ميك أراد ناضو، ماش غيلاد را نفتو أ نسوفو س إميك ن ومارك أقبور. ما داخ دي تسيول تماتنغ سعيدة الروضي. Amarg, amarg aqbur, imsida ɛzzanin, immi nbedda, ishwa u ibedda, amarg aqbur. Tiklit yaḍnin ar ntrḥam f rrwayes kullu lli muddanin. Nini willi llanin ɣilad ad tn-iɛawn Ṛebbi, ad tn-iḥfḍ Ṛebbi. Ukan haya ḥaqqan d umarg. Haya nɣ d ammas n Uqbur, haya nɣ d ammas n lustad Ibrahim Ubella. Amarg aqbur. Lxyar n umarg aqbur, tfldat-as ɣ Radyu Tifawt. Tbark llah, amarg-ad lli mu nsfld ɣilad, zɣ dar imjja, zɣ dar itrxa. Aḥwac n sayad, wis kraḍ d imalas sayad, imsflidn iɛzzanin. Da nsawal f uḥwac, waxxa fllas nsawal asggwas. Waxxa fllas nsawal asggwas, ur d nkk tma, niɣ n tjmmaɛt ɣ ammas f ammas, niɣ n uḥwac, ɣmkan d umarg, ṣṣift iɛumman. Ɣid gam d gmatnɣ lustad Si Brahim Ubella, lli anɣ ikfan lɛadad n tifawin. Iliɣ nit daɣ ad daɣ sawlx d gmatnɣ Si Brahim Ubella, lli nra ad anɣ ihyu, ad anɣ ixtm, yaɛni ad nlkm ɣassad s ammas n kra n nnamadij. Maca qbl ad nlkm nnamadij, labdda wa labdda ad isawl Si Brahim Ubella f ammas n lbeɛḍ n iḥwacn lli s ur illin, ur s ur illin nihaiyan. Yaɛni kkan-tt-in ɣilad ur s ur illin, ma igan asmmaql niɣ d tannayt n lustad-nneɣ Si Brahim Ubella. Azul fell-ak Si Muḥemmed, azul. Kiyyi ula imsefriden-nneɣ n Radio Plus, ak iḥfeḍ Rebbi. Biṭabiɛat lḥal, ɣikelli s nenna iɣḍan, aḥwac, taẓuri n uḥwac ar tettlaḥ imik s imik. Acku isbaben-nsen i tadikka bzaf lḥal. Naɛam. Ur sul gis iwin bahra. Ukan tuget n wanawen n uḥwac ar ten-theddid imizi, lxaṭer, bac ad sul ur ilin. Naɛam. Amezwaru ɣ iḥwacen lli sul ur nẓerra, nnamudaj lli sul ur nẓerra, lli ilaḥ men ssittinat ɣ lmenṭaqa kullu n Uṭlas Ṣṣaɣir, naɛam, aḥwac n tmawact. Tamawact. Tamawact, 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 ur sul telli. Ur sul illi ma iqla yakk. Ya axir merra nekkin ḥaḍreɣ i tmawact, ḥaḍreɣ-as ɣ 1967. Ɣ manaya? Ɣ tmazirt nit? 67. Axir merra sseldeɣ i tmawact. Ur sul illi. Ɣilad, anawen n iḥwacen lli tlaḥ ɣilad win tferxin. Win tefrax. Win tferxin, aḥwac n tferxin ar tettlaḥ ɣ mecc tmizar. Naɛam. Llant akk tmizar lli bzaf s as ittwacharen, izun ẓriɣ asif n Ayt Harun. Ur sul illi kra n mani ɣ wasif n Ayt Harun lli ɣ sul ttḥucent tferxin. Maɛa annahu isaffen, akkit rraqm lqiyasi ɣ tmazirt kullu ẓrinin, iza sin illa uḥwac bahra ifulkin. Naɛam. Tagimut hati laḥ gis ḥtta nettat. Qlil iɣ sul lɛbent, iɣ sul xemmant, iɣ sul ḥucent tferxin. Ɣir kullu ɣ mecc tmizar, ar tettlaḥ. U kul ma hada, ssabab-nnes iga-t waɛli mecc d lasbab, ur ra akk nekcem kullu nsawal f lasbab-an, acku gguten. Naɛam. Ixṣa ɣar yan igiwr ɣar kan ad d-nawi lasbab ɛlac lliɣ laḥ iḥwacen-ad. D icqa rubbama a lustad, icqa ad d-aḍun iḥwacen-ad, niɣ d uhu? Icqa ad d-aḍun, la, ad d-aḍun, icqa ad d-aḍun ɣikelli. Ɣikelli s imkan. Icqa, icqa. Ɣikelli ad liyan, icqa ad d-aḍun. Naɛam, naɛam, a gma. Masala ttiniɣ annahu llan wanawen n iḥwacen yaḍnin ur ta tlaḥ, walayenni llan ɣ ṭariq, ar ten-itheddid lxaṭer ḥtta netni. Naɛam. Acku ar tlaḥ timucka-nsen. Zund mi. Lmuwaṣafat-nsen, timucka-nsen ar tent-tlaḥ. Zund mi. Zund mi. Illa annahu zund ɣikelli s ahnaqar. Naɛam. Ɣikelli ad liǧa ahnaqar ɣ rad izrin. Ur sul tigi ɣila. Naɛam. Tirubba-ad lli ttmarasen ahnaqar, xaẓent kullu tiɣawsiwin. Naɛam. Ur a sul tessent i dders ad skarent, i dders ad skarent, wala ahnaqar, wala ɣali. Ar ak-iniɣ matalan zund ɣik tirubba n Ṭaṭa lli ittwacharen ɣ uhnaqar lli tteffɣen bzaf. Naɛam. Ɣilad iwin-aɣ-d kra n wanawen n isekkiren, ad ten-skaren ɣ usayes, naɛam, ur yadlin ɣ uhnaqar zund ahyyaḍ, iwin-d aɛwad, iwin-d mecc d lemsayel, mecc tɣawsiwin lli yadlin ur llin ɣ uhnaqar. Yaɛni, ar ukan tlaḥ timucka-nnes imik s imik. Naɛam. Dders n Ṭaṭa, ur sul telli. Naɛam. Laḥt. Laḥt ḥtta nettat dders n Ṭaṭa. Yaɛni, laḥt, ur sul das illi ḥtta kra n uɣad. Ukan xkad asani, walayenni iɣ nnulgin medden tagest-nsen. Naɛam. Lmujtamaɛ lmadani tagest-nsen, hati kullu anawen-an yaḍnin ra tlaḥ. Izd tamsggart neɣ d lmas'uliyat tella ɣir f ammas n medden, ur tella matalan f ttaqafa, f wizarat ttaqafa, wala f ammas f lmaɛahid, wala, naɛam. Ar as-tnezzeɛ 50%, midden ad tekka. Medden. Ya mddn ayt Tmizar nit, imaziɣn nit lli ttmarasn, nɛam, dik lḥal, acku ur ttiwin ɣ tẓuri-nsn. Yaɛni ar sseḥqarn taẓuri-nsn. Nɛam. 50% nra stt nzza i ddawla, nɛam, lmuassasat n ddawla. Tili lms'uliya n lmujtamaɛ lmadani, ljamɛiyat. Tili lms'uliya n ljamaɛat lmaḥalliya, lli dar illa matalan, lli dar illa imkn, lli dar illa limkaniya ad skn ttanmiya ttaqafiya ɣ ljamaɛat tturabiyya-nsnt. Nɛam. Ad ur nttu liɛlam ula ntta, lidaɛat wala ttalfazat. Nɛam. Nɛam. Lms'uliya, nniɣ-ak lmuassasat n ddawla, kull lmuassasat n ddawla, lmuassasa n liɛlam, nɛam, wala lmuassasa n wizarat ttaqafa, nɛam, wala wizarat ssiyaḥa, wala wizarat ddaxiliya nit, wala wizarat ttarbiya lwaṭaniya, kull lmuassasat n ddawla, nɛam, tlla dar-snt lms'uliya. Lms'uliya. Nɛam. Tbark Llah. Awal ɣ mklli s nttini, ar nakka ɣir imik tifawin, imik, imik, imik. Rix a nheyyu ɣass-a, acku ḥtta ṣṣbaḥ illa darnaɣ addaḥ dik nna lkam ṣṣbaḥ, in ca Llah. Rix a nheyyu s ammas n mad igan namadij ɣ ammas, acku tugt mad ittslan ɣilad lwazn ad n udersi, niɣ d wazn n uhnaqar, niɣ d wazn n ujmak, niɣ d wazn kada, huwa ral, walakin ur issn mamnk ad iga lwazn ad, matalan. Ya, lawzan cciɛriya, nɛam, talalayt lli s as nttini nkni. Nɛam. Acku nkni lwazn, xili lwazn, ur nstɛmal ism ad n lwazn. Nɛam. Nttini talalayt, talalayt, nɛam. Ad txtalaf ɣ mn, ad tnuḥyu ɣ mn aḥwac s uḥwac. Nɛam. Ur kullu swa lɣali. Walakin matalan, bɛḍ iḥwacn ur gisn tlli bla tlalayt. Yat tlalayt, ɣir yat tɣawsa ixṣṣa a stt nissan, annahu aḥwac kif ma kan, nɛam, tinarigt, ar gis nttafa snat ɣ tilli, ar iṭṭaf sin isqqal. Nɛam. Asqqul amzwaru iga-t amxllf, nɣd asnnfka. Iyyih. Asqqul wis sin iga-t assus. Assus, nɛam. Ukan amxllf, asnnfka, llan bɛḍ n iḥwacn ur a gisn ittili usnnfka bla s yat tlalayt ṣafi. Yat tlalayt a gisn illan. Nɛam. Walakin matalan zund ajmak. Ajmak, ya. Ajmak matalan tlla dars yat tlalayt, ntta s bzzaf skarn asnnfka. Yaɛni, rubbama xtan waḥda dars illan zud s lɛarabiya llazima. Yaɛni, la, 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 la. Nɛam. Yaɛni. Hakka. Ujmak. Ujmak, nɛam. Ajmak. Llant darsnt tlalayin yaḍnin, ad skarnt timssustin, walakin ɣ tmssust, mačči ɣ usnnfka. Hakka. Iɣ dars ddrs ar nttafa yat tlalayt, ad dars illan ḥtta nttat. Nɛam. Ddrs kullu, inna tlla ddrs, ar gis ittili usnnfka s yat tlalayt. Nɛam. Nnamudaj-ns manik? Nɛam. Wada gan ɣalli, ukan ilmma n ddrs ad, talalayt ad n ddrs, ad txtalaf ɣ tmazirt s tmazirt talɣat-ns. Ad txtalaf ɣ talɣatin. Nɛam. Llant talɣatin matalan lli llan ɣ ddrs n Sus, aḥwac n Sus. Talɣatin lli llan ɣ uḥwac n Sus. Nɛam. Gan tugt, mc wahli mi tugt n talɣatin, iska ɣilad talɣatin lli kullu tiqburin, ad ttun imḍan, nɛam, ad tawid talɣatin n ljid. Nɛam. Rek matalan kra n wanaw n talɣatin n uḥwac n Sus. Zund ɣik, la, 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 zay, la, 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 li. Ha yat talɣat. Nɛam. Ak talɣat yaḍnin. Wa, la, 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 zay, la, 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 la. Ak talɣat yaḍnin. A, la, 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 zayin. A, la, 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 li. Ggutnt talɣatin. Bark Llah. Nɛam, ikk lḥal, ak talɣatin. Nɛam. Iɣ ndda matalan s idaw Zttut. Ɣir yat, Si Ibrahim, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi, biḥawanak s lxir. Kunni, kiyyi cxṣiyan, ma mu ttinit aḥwac n Sus, yaɛni Sus, mani dark iḥuddan Sus? Aḥwac n Sus, kullu rrgm n Sus ar taliwin. Nɛam. Nɛam. Aḥwac lli llan ɣ g Sus d laḍruf n idrarn lli dis lsqnin. Nɛam. Ar taliwin. Nɛam, ak iṣṣaḥ. Mn Ayt Igas, s Wlad Brrḥil, Inzaw Agmmaḍ, nɛam, Lfiḍ, nɛam, Agazir n Iẓnag, nɛam, Inzaw Zal kullut, nɛam, Ayt Smg, nɛam, Ayt Iḥya, Iwziwn, nɛam, ar taliwin. Idan ɣid amu ttinin kullu aḥwac. Kullu ɣid illa gis uḥwac, ar ttinin aḥwac n Sus. N Sus. Bark Allah. Ar as-ttinin ɣir aḥwac n Sus, ur as-ttinin dders. Nɛam, ak iṣṣaḥ. Nɛam. Walaynni lwazn ad nɣ talalayt ad as kan as nfka. Xtad lli aɣ-tnnit ɣir. Iḍan ɣilad sgwan-d, as nfka ɣ tlalayin yaḍnin, walaynni ɣayan ad ɣayad izrin ur illi. Nekk sken ɣayan ɣir yan ibdaɛ. Lijtihad nɣ d yan nnuɛ n tjdid. Nɛam, asnflu lhzz ɣ dars ntnin. Nɛam. Ya. Tili drs n tawzalt. Tawzalt, ya. Tawzalt mani tlla? Tlla ɣ Idaw Zttut, d Inzuzal, d Idaw Finis, d Iguṭṭay, d Isnzal. Tiqbilin ad tlla drs tawzalt. Maci s ɣimklli s tin tkka, rubbama ḥaqqan nuqsn cwiya, nuqsn cwiya, ur tura zid ani. Ntni sul ukan ḥtafḍn f ɣwadns. Uhu, uhu. Walakin matalan, alli ḥtnit Isndaln, Isndaln drus gis. Isndaln tdda gis. Hakkak, drus, ur sul gis illa bzzaf. Nɛam. Isndaln, is akk gis smmus ḥaqqan. Nɛam. Mamnk ad tga nnamudaj nns a lustad? Tawzalt nttat illa dars lixtilaf, txtalf d iḥwacn yaḍnin, la ɣ umussu nns, wala ɣ ḍḍerb nns, tayyiti nns, ula ɣ talɣatin nns. Nɛam. Ula ɣ talɣatin nns. Mic ar gis ittili dax usnfka d ssus. D ssus, yaɛni sin. Ar gis ittili nfs ɣal. Amxallf d ssus. Amxallf d ssus. Nɛam. Asnfka llant dars talɣatin nns, ggutnt bzzaf. Walakin iniɣ yan kraḍ nnamadij. Nɛam. Ɣal ɣ drs tawzalt. Tawzalt. Nnamudaj. La, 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 zayn. La, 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 li. Nɛam. Illa yan ɣwad yaḍnin. Iyyah. Nɛam. Kunt asmayt n Ṛebbi, snas axir wawali. Llant talɣatin yaḍnin, wayen ggutnt. Ak iṣṣaḥ Ṛebbi. Nɛam. Namadij. Nɛam. Talɣatin ɣali. Nɛam. Ukan iɣ ndda matalan s drs n Ṭaṭa. Nɛam. Ddubani kullu d drs n Ṭaṭa, llant dax dars talɣatin nns. Nɛam. Llant dars talɣatin nns. Akken iniɣ matalan snat talɣatin ɣ drs n Ṭaṭa. Nɛam, bas as nxtem, nɛam. Ya, la, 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 zay. La, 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 li. Nɛam, bark Allah. Di Ṭaṭa, ɣwadns, lɣa nsn ifsr bzzaf. Nɛam. Yaɛni, acku tssnt kullu lamakin lwaṭi'a, txtalf talɣatin nns d lamakin ljabaliya. Ljabal, udrar. Iddi n udrar. Iyyah. Acku iddi n udrar, ar gis nttafa imksawn ɣali, talqayt nsn tqqur. Walaynni luḍa. Lmanaṭiq n Sus, lmanaṭiq n Ṭaṭa, talɣatin nsn ntni rxsnt ci cwiya. Hakkak, nɛam. Awa iɣ ndda s Uhnaqar, Uhnaqar ntta anda s nttafa, ar ittili usnfka ɣ sḍis tlalayin. Stta, nɛam. Maci ɣar yat. Yaɛni ntta iga mutamayyiz Ahnaqar, xtalfnt gis tlalayin. Nɛam. Ɣayan af ttinin mas d Ahnaqar ntta ad igan bwas n iḥwacn. S ɣmka. Bwas n iḥwacn, ntta ar ak iniɣ bɛda mani kullu intacar Uhnaqar, Uhnaqar. Iyyah. Ahnaqar mani ɣ intacar, ntta iɣwi yan usttun. Bahra mqqur, yat lmasafa iggutn bzzaf ɣ Laṭlas ṣṣaɣir. Iyyah. Illa ɣ Ṭaṭa, illa ɣ Tgmut, illa ɣ Isafn, nɛam, illa ɣ Idaw Knsus, Idaw Niḍif, nɛam, illa ɣ Inzawzal, mi ddax ɣ ufella n Inzawzal, illi iwalan adrar. Illa ɣ Ayt Ɛli, nɛam, illa ɣ Ibrkak, Ayt Warḥ, Ayt Ɛbdellah. Kullu lmenṭaqa illa gis lmexnaq, ar d udrar, ar ḥetta afella n Uqqa. بارك الله. Kullu, naɛam. Kullu illa gis uxnaq. شكرا. Naɛam. Ahnaqar. Ahnaqar ibḍa daɣ f kraḍ imucka. Naɛam. Illa win tgmut. Itmeyyiz win tgmut. Illa win warɣen. Illa win isaffen. Naɛam. Ukan kraḍ-ad, ɣas kullu ttasin-t teqbilin nniḍnin. Naɛam. Kif iɣ dar lxeṭṭaṭa, ntabɛa win isaffen d win tgmut, ad nttasi iɣ dar tgmut d win isaffen. Hakka. Waxxa, rubbama gmatneɣ Ssi Ibrahim Ubellak, iṣṣerbeḥ Rebbi, imim lxir bezzaf, bezzaf, rad ajjeḥ ɣilad tajemmaɛt-ad, s wadda akk f ammas n uhnaqar, a sis nbdu ṣṣbeḥ. F uhnaqar, a sis nbdu ṣṣbeḥ, s wadda akk lliɣ tebḍa, lliɣ dar slant kraḍ imucka ɣemkad, iga wala bedda, kul yan ad aḥ gis tefta, yeɛni, nnamudaj, ak iṣṣerbeḥ Rebbi. Ayyuz-nnek a Ssi Ibrahim Ubella, ak iṣṣerbeḥ Rebbi, tanemmirt, tanemmirt bezzaf, bezzaf. Imsefriden iɛezzan, rubbama lḥelqa, ɣiklli s nttini, zzeɣ dar gmatneɣ Ssi Ibrahim Ubella, yeɛni, wenna, acku tga mas'ala, tga masail tiqniya bezzaf, wenna rad as yals niɣ d wenna rad as iḥsu bahra bahra, ur fell-as illa abla ad yurris ammas n ṣṣefḥa n Asayes Radio Plus, hati ra neg isif ɣ ammas n lḥelqa n ɣassad, kullu ma s inna Ibrahim Ubella, ɣid gam, wala ɣassa ar ntmenna ḥetta ɣ uzekka iɣ t inna Sidi Rebbi. Awa ḥeqqan, ɣ nnck-ad ad niwi, ur gis bas, ad awen-nini xer tazwit ɣ usenfu, nujja-ken i lehna d wafulki, ra nheyyu d uḥwac. Lwazn yaḍnin, ad t-igan d ammas win Hewwara. As ra nheyyu, nini-awen, السلام عليكم.